Emang kayak besar begini. Anggota DPR RI Republik Indonesia, Ibu Dian Istiqomah, beliau sekali. Selamat malam, Ibu. Dan yang saya hormati pula Bapak Haji Benceng, anggota DPRD DKI Jakarta yang mewakili. Selamat malam. Dan yang saya hormati juga Bapak Kepala Sudin Dinas Kebudayaan Jakarta Barat, yaitu Bapak Ahmad Sarapi. Beliau sedang meluncur kemari. Alhamdulillah, beliau sudah datang. Terima kasih, Bapak Ahmad Sarapi. Dan yang saya hormati pula juga Bapak Kamarul Samad, anggota DPR RI Komisi 11 yang mewakili. Dan yang saya hormati pula Bapak LMK RW 011, Bapak Jaini HS. Dan yang saya hormati para bapak-bapak dan ibu-ibu ketua RT dari RT 1 sampai RT 11, RT 14. Dan yang saya hormati para ustadz wilayah RW 011. Dan yang saya hormati para tokoh masyarakat wilayah RW 011. Dan yang saya hormati pengurus RW kita. Dan yang saya hormati pula para ibu PPKK dan ibu Dawis dan para pemuda Karang Taruna dan Sanggar Kayu Besar RW 011. Syukur alhamdulillah, puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala kita panjatkan sehingga acara malam puncak kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 tahun 2022 hingga kita bisa laksanakan. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Dan salam hormat kami untuk warga RW 011 yang bisa berkumpul dalam memperingati hari kemerdekaan Republik kita ini. Saya cukup berterima kasih pada bapak-bapak yang telah hadir dan menyempatkan diri dalam acara malam puncak kemerdekaan kita ini. Saya sebagai pemangku wilayah khususnya RW 011 sangat menghormati full dengan bapak-bapak yang ada telah hadir di dalam acara puncak malam ini. Tidak terlalu panjang lebar yang saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, silakan bertiga bareng aja. Tepuk tangan dulu semuanya. Tepuk tangannya. Iya. Boleh tepuk tangan dulu dari Tepuk tangannya untuk Pak RT. Iya, Bapak Chandra. Makan nih. Ya, buat Bapak Haji Saiful dan Bapak Heru Nopi dari mana nih? Berikan tepuk tangan untuk Pak Kante. Selanjutnya. Sunda Kelapa yang mana dibawa oleh langsung dari wanita. Cerita ini terjadi pada tahun 1521 bahwa terjadi huru hara di tanah Betawi. Kami selaku koordinator Malam Puncak Lenong mengucapkan selamat menyaksikan. Waduh, siap. Opas siap. Victor, gimana Tor? Cek cek cek. Anyang-anyangan amat ini ya. Bisa. Bisa nih digeser aja. HP-nya berdua. Dan Tar. Buset dah. Dan Tar. Bu. Tar. Bu. Nama lu siapa? Nama gua Jok. John. Nama gua Tor. Waduh, Ada kan? Pindah contoh. anehnya gimana itu? Cek cek. Nama lu John, nama gua Tor. Kalau di satu, bertambah kita. Waduh. Coba ngeliat pengurus. Iya kagak ya. Ini jangan-jangan emak kita makan sambal geprek kebanyakan ini. Aduh. Aduh. Apa gua tanya sama gua dah? Coba tanya dah. Oke. Jadi gini John, Gimana Tor? kita udah lama jadi opas Portugis. Iya betul Tor. Pahit manisnya kita udah kita rasakan. Mulai dari perkosa nenek-nenek. Lu doang sih gua kagak. Mulai dari ngebunuh aki-aki. Mulai dari apa lagi? Tor. Perkosa Allah. Iya. Tuhan bagian gua, lu udah nenek-nenek aja. Gua aja mendingan Tor. Oh. Mendingan ke sono aja dah. Ini ngomong-ngomong topiknya mana ini ya? Mana ini Tor? Kita sapa dulu kali ya, warga Kayu Besar ya. Oke Tor. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dari sekian banyaknya orang yang jawab cuma ya entle amat ya. Ulang. Assalamualaikum. Cakep kan begini enak ya. Iya, itu juga semangat ya. Jadi begini toh. Jadi begini John, John. Nah gitu. Jadi begini John. Ini berhubung kita nggak ada kerjaan hari ini. Coba kita panggil Tuan Bek dah. Kali aja kita ada kerjaan buat hari ini. Coba lu gedor dah. Oke tuan. Tuan. Kayaknya. Waduh. And you berdua sangat bodoh. Waduh. Apa kesalahan kita ini John? You keluar air di dalam dan you berdua tidak ngasih tahu I selaku tuan Portugis di tanah. Yap, ya. Waduh. Ini siapa yang ngasih congkak? Tuan pokoknya jangan kencang-kencang. Udah tahu ini Tuan, itu tongkat apa tongkat itu tuan? Ah, jadi begini, Bebas. Iya, You berdua sudah kerja sama tuan Portugis berapa lama? Iya betul tuan. Berpuluh-puluh tahun you kerja sama Portugis. Iya betul. And I mau you punya kebisaan. Siap Tuan, apapun kita bisa. Kalau you bisa nanti kebisaan, siapa tahu warga kayu besar ada yang beri tuan persekot. Siap. Apa aja kita bisa Tuan, makan aja kita bisa. Dan you coba I mau you gerak jalan, namanya you opas, you harus bisa baris berbaris. Ha? Siap Tuan, berbaris doang. Ya, Ingat, apa kali you kalau salah and you punya tembakan dor. Waduh, Riza saya ini. Coba you gerak jalan, ha? Jalan tuan. Berdua. Karena tuan Portugis tidak senang kalau you hanya bisa pemeran saja. Ha? You boleh gerak jalan sekarang. Jalan sekarang tuan. Sekarang, Mau besok. sekarang. Bentar aja tuan. Bagus. You bukan karena badan gede saja, and you punya permainan sangat bagus. Aduh, emang bagus itu tuan. Nanti tuan Portugis kasih tuan persen besar. Ha? Apa itu tuan? Hepeng itu tuan. Dan you, I mau lihat sedikit you punya permainan. Ha? Coba sekarang saya, kamu, and you berani ngelawan I pukul. Sok, haha. Tukang gampang berisik malam-malam, ha? Sangat bising kuping I dari Portugis, ha? Hahaha. And you punya juru sangat ciduk. I mau tanya, you punya guru siapa punya nama? Aduh kita mah diajarin sama Kong Dawi dari kayu besar. Oh, you punya guru Bapak Dawi, ha? Betul Tuan. Hahaha. Betul tuan. You belajar sama siapa? Sama Kong Dawi tuan. Oh. Rupanya you berdua sempat belajar sama Kong Tau ya. Satu iya. I dengar dia sangat jitu punya permainan. Waduh, bukan main. Sekarang you baris berbaris ha? Siap Tuan. Karena I tidak mau you punya mainan saja. Oke? Laksanakan. Belajar. Ah. Maju. Stop. You bodoh sekali, ha? Ini cuma lenong, bukan beneran. You boleh selangkah lagi and you ngeceloncong, ha? I mau tes you punya awak yang sangat kuat. Karena banyak sekali rampok cari pribumi, and you berdua mesti kuat, ha? Silakan maju ke depan. Dua-duanya. Siapkan badan karena ini pengetesan opas-opas. Kalau you tidak bisa, you mending netek you sama mama, ha? Siapkan you punya awak. Siap? Oke? Hahaha. You sangat kuat, ha? Hahaha. You benar-benar opas yang sangat gitu. Oh iya. Ha, pisaunya keluar. And you masih beruntung, ha? Karena you menjaga Portugis tidak main-main. I mendengar banyak garong, ha? Sekarang begini, I mau panggil bini saya dulu. Mami, Ya papi. Yelah, mari dia dulu. Ada apa sih Pi? Panggil-panggil mulu. And you sebagai bini tidak usah di dalam terus, ah. Lah kan ayah lagi nyuci. Kalau mau di dalam nanti malam sangat dingin. Emangnya ada apa sih Pi manggil-manggil? Ini ada opas-opas kita. Terus? Kita kan habis pelesiran ke Portugis, and balik ke negara ini ketemu sama opas-opas, ah. I mau you bikinin sedikit kopi buat I. Jadi papi mau saya bikinin kopi. Mami. Hah, aduh. Papi, Iya. saya bikinin kopi yang You paling masih begitu karena you dari pakaian ke bawah, I bayar tuntas. Hahaha. Jadi kita ngopi dulu malam hari ini. Ayo. Oke, sebelum kita ngopi, kali aja ada Bang Sapra dan Erwin Rosari ingin sumbangsi kepada saya. Kelentang kelenteng. Waduh tuan. Ai punya bini Tuan mau tadi kasih nyanyi napas sama lagi. Tuan ini. Nyanyi lagi. Dia minta lagu pecah serebet. Pecah 1000. Waduh. Bisa nggak? Bisanya apa? Pecah piring. Hah? Mahal tuan katanya. Oh, tukang kambang mau disawer lagi. Oh, udah. Aduh. Dan you berdua sini. Apa tuan? Tadi sudah saya jelaskan kepada you, ha? Betul tuan. Sekarang I mau you ke sini. Apa tuan? Karena you punya tugas yang sangat penting, ha? Waduh. Tugas apa tuan? Apa tuan? Ya. You tahu daerah Sunda Kelapa, ha? Tahu tuan. Tahu itu tuan. Di situ ada uang hitam. I sangat kesal. Waduh. Kesal banget itu tuan. And you temui yang namanya Fatahila, ha? Waduh. Lantas? And suruh kerja sama politik sama Portugis. Ha? Siap. Kalau dia tidak mau, and you beri tembak. Aduh, ini. Waduh. Nyangkut. Nyangkut apa lu? Jari. And you beri mesti tembak. Waduh. Ampun Hah? tuan. Siap tuan. You mesti berhasil. Siap tuan. Karena you orang yang I andalkan. Siap tuan. You jangan lama-lama. And you temukan namanya Fatahila. Siap tuan. And suruh rampok tuh daerah pesisir Sunda Kelapa. Beres tuan. Urusan itu Karena tuan Portugis tidak senang dan namanya gagal. Siap. Sekarang you boleh pergi. Oke tuan. Baiklah kalau gitu. Saya I izin tunggu berangkat. di rumah and you Siap. boleh pergi. Opas. Yuk kita temuin Fatahila. Haha. Hormat. Gerak. Gerak. Mari kita ketemui Fatahila. And sekarang tuan Portugis menunggu yang namanya obat masuk ke rumah tangga. Kalau bukan bagaimana ini tukangnya? Yo, gelo sebutannya baru keluar dari rumah tangganya. Ya, ingatan dia menjadi kepala tanding di Sunda Kelapa. Urusan latar dari Tanjung Priok sampai Blok M. Nih Gelo punya kuasa. Siapa yang gak kenal gua? Orang dulu kalau lihat gua, gak percaya lu. Gua juga kagak. Cuman nih hari gua lagi pusing. Apa lu? Jangan sampai gua telan dari kaki lu. Kalah, Pak. Cuman sekarang gua lagi pusing. Pusing kenapa? Mengingat perjanjian gua sama uang hitam. Pendapatan gua makin hari makin berkurang. Waduh, asal denger nama dia sewot. Asal denger nama uang hitam sewot. Apalagi mertua gua sial. Asal gua pulang kondangan dia omongin. Waduh. Nggak boleh lihat gua seneng. Mana itu tukang ngendang katanya nyaut-nyaut. Nyawer kalau pengen disaut mah. Bang Jago, Ya, kalau pengen disautin nyawer. nyawer. Iya. Siapa yang mau ngasih? Ada kali Bapak RT mah, Bapak RW. Oh, abang Jago. Jago gua. Ji. Sial. Iya maksudnya Jago. Jago. Tidur di kampak. Ih. Iya. Oke. Pada gempal gua. Oh iya. Bengok kali. Bang gendang gua. Sial. Bini gua ada 7. Bini 7. Iya. Ih, dikit segitu mah. Utangnya baru 2. Dikit itu mah dikit. Makanya ini yang gua lagi pikirin, gua lagi pusing, rungsing. Pusing. Iya. Emang kenapa pusingnya? Ambil yayasan. Bukan. Main slot kalah mulu, sial. Gua dilaga sama admin. Atau diomelin sama orang yang punya nama di depan. Makanya depo mulu nggak wede-wede. Gua nah. Bukan. ya? Iya kali. Iya, makanya belum ada sambar petir. Abang mau sambar petir? Iya, aduh. Rame-rame mau. Lu aja sendiri. Ih, siap. Wadah. Baik, nyari nggak usah lama. Diatur strategi di belakang, ah, uji pendapat dulu selagu-lagunya. Oh maaf gua baru gantaran. Iya. Boleh ini lari nggak usah lama. Gua atur strategi di belakang, ah. Apa yang terjadi? Kreo. Cek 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 KJP cek KJP. Waduh, aduh. Ada lu. Iya, makanya kita masih jauh, Pak. Bentar lagi nih ya. Kayaknya masih jauh dah. Masih jauh. Lu kalau mau rumahnya? Coba masih jauh dah. Ayo. Masih jauh. Oke deh. Kita balik lagi. Iya. Perjalanan kita masih jauh menuju Tuan Fatahil. Udah sampai nih kayaknya. Udah sampai. Udah cepet aja. Cek cek. Anyang-anyangan amat ini ya, Mika. Rumahnya Itu mic lu rusak itu mah. Justru. Jangan. Jangan. Tar. Busuk kamu nih hari ini. Tahu nggak? Waduh. Rumahnya kita udah sampai nih di rumah tempat Emang di sini rumahnya ini. Hei, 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 jangan bersisik. Tahu gua dia. Di rumah gede amat ya. Udah kayak istana nih rumahnya ini. Coba deh, lu panggil deh. Panggil ya. Kayaknya ini bener rumahnya. Iya. Panggil. Coba lu panggil. Tuan. Siapa di dalam? Di luar tuan. Tuan kan di dalam, kita di luar. Siapa? Opas, opas tuan. Tunggu di luar. Iya tuan. Ini dia kok kayaknya nih. Banget. Itu Inggris yang apa gitu? Inggris apa sempak gitu? Itu kayaknya sempak itu kayaknya. Tuan. Siapa lu? Opas tuan ini dari Portugis. Oh, Opas. Opas tuan. Diam. Diam. Galakan dia. Tidak ada. Dari mana lu? Dari kantor tuan begitu nih. Ada kabar apa? Lu ada mau nanya kabar. Tuan apa kabar? Waduh, awak mah sehat. Terus? Cuman pendaringan gua lagi pada terbalik ini. Aku jadi terbalik, Tuan. Iya. Ada kabar apa lu? Kebetulan tuan, saya dapat perintah nih dari Tuan Bek. Ya. Tuan diperintahkan buat bikin huru hara di Sunda Kelapa. Oh iya, di Tuan Bek jero gua buat bikin huru hara. Betul, Tuan. Di Sunda Kelapa. Betul, Tuan. Apa lu? Lu geseran apa? Di sini. Rumahnya. Eh, Mas, Siap, Tuan. udah dengar? Iya, Tuan. Jadi dari Tuan Bek cuma bikin huru hara. Iya, betul, Tuan. Begitu gua di Sunda Kelapa, di situ gua yang ngatur, begitu. Siap, Tuan. Iya. Begitu atas perintahnya. Berarti ini hari gua sepaham sama Tuan Bek. Betul, Tuan. Eh, lu asal lu tahu. Ini Iya. hari sebenarnya gua mau bikin perhitungan sama uang itu. Waduh, betulan, Tuan. Iya. Udah kagak salah lagi di perintah. Emang udah wayangnya kita. Ini yang berbau duit kan. Betul, Tuan. Wah. Itu kalau namanya duit mah, kalau itu. Oh, Mas. Iya, Sekarang Tuan. begini aja. Iya, Tuan. Lu duluan ke kantor, ntar gua nyusul. Ya, ayo. Ya. Gua sama. Oke. Ayo. Weh, ini hari atur siasat bersama Tuan Bek. Begal, raja kejam, nih manusianya. Wah, amat senangnya Jabrik baru keluar penjaranya. Bingung, 7 hari, 7 malam kagak makan nasi. Uduk. Baik, ini hari gak usah lama dalam rumah tangganya. Gimana uji pendapat lagi? Makan tuh. Ya, berikan tepuk tangan. Rame amat. Ya, Omar, sebutannya Teluk Naga, tumpah darahnya. Ingatan si Komar menjadi antek-anteknya Tuan Pang. Baik, ini hari belum tunggu pandai kawan sampai rakin badan. Ya, baik, ini hari. Tunggu siapa yang sampai. Ya, rasa saya sudah sampai rumah kawan. Siapa emang itu? Siapa? Ini udah kayak Golok susah banget ditangkapnya, sial benar. Gua bang. Gua siapa? Kawan lama. Oh, kawan lama. Benar. Jabrik Al Pasarikan. Oh, Jabrik. Benar. Ah. Rumah tangga sibuk. Kepala lain pusing. Oh, pala pusing. Benar. Ini pala yang mana nih? Kepala bawah. Wah. Siap. Lu dari mana lu? Hah? Lu kan tahu sendiri. Hah? Datangnya lu kan tahu sendiri. Hah? Lu datang kemari. Ya. Saya datang jauh-jauh ke rumah tangga abang minta pendapat, Bang. Oh, jadi lu mau minta pendapat dari gua? Benar. Jabrik. Ya, Bang. Lu kan tahu sendiri. Ya. Kita bergerak kagak cuma berdua. Nah, itu dia. Tapi kita masih punya pimpinan yang lebih tua. Oh, jadi masih punya pimpinan yang lebih tua. Benar. Kalau boleh tahu siapa, Bang? Bang Ridon anak Telukong. Oh, jadi Bang Ridon anak Telukong. Ya. Kapan waktu kita, Bang? Lalu nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Berangkat ini. Siap. Banyak banget. Ya. Saya sampai saya punya pimpinan. Wai, ramenya. Ini orang ini. Iya, nanam pepaya di tengah kebun, ngiketin kangkung sambil bengong. Ya kenalin saya namanya Ridon, jadi jago di kampung Telukong. Ya ingatan si Ridon menjadi seorang jiwa penyabun yang namanya lagi kejam tajam tega. Nih si Ridon punya perbuatan. Jangan lagi manusia yang lewat macet cium tangan sama saya. Jago macan yang di simpang macan ono. Simpang macan. Kalau macan bener mah soek gua. Baik ini hari sebelum gua rumah tangga, gedor bumi lempar ke belakang bagaimana rasanya? Baik ini hari sebelum ruang rumah tangga tunggu siapa yang sampai. Rasa-rasanya kita sampai rumah pimpinan. Bukan usah lama-lama, kedor pintunya. Hei, siapa tuh? Siapa tuh? Ya. Siapa nih? Siapa duluan? Gua siapa? Wah, Oke. Siap. Yang berani gangguin macan lagi. Oh, udah. Oke, oh. Lu ngapain di situ? Hah? Lah gua kata orang biasa katanya galakan dia sih. Sampai ngaku, panggil coba. Hei, kamu. Buang sia. Udah. Gak tahu gue lagi pusing, pengen rokok enak, pengen rokok putih. Manusia sama. Gua siapa? Obang. Anak lo kagak? Ya. Kawan lama, kawan lama. Kawan lama bang. Gua keluar dipukul, mendadak. Gua yang kasih rokok, kasih kopi, lu malah pukulan lu berdua. Waduh, jadi abang minta rokok kopi. Iya, gak tahu penaringan gua lagi terbalik. Abang pengen rokok? Pengen, Pengen kopi? pengen. Gampang. Ada. Sampai pagi nggak ngerokok. Remja, gua kata. Minta rokok apa RW RW jali? Gua ada. Lo lagi rokok kantong lo. Kagak. Datang dia. Ngomong. Iya. Sama siapa lu datang? Biasa bang, kawan lama. Kawan lama siapa? Jabrik. Jabrik. Gimana lu? Ada. Woi, di sini sial. Yang beneran sial. Bye. Nyari, nyari. Woi. Kamu, kamu tuh. No, no, woi, woi. Oh, ini. Lumayan. Penggari dulu. Yang beneran. Lihat. Sih. Waduh, Jabrik. Badan lu masih sepotong aja. Iya bang. Oh, produknya. Nggak ngeliat. Lihat, sial. Lihat. Nggak ada. Gobang. Ya. Jabrik. Ya bang. Jadi gua tahu kedatangan lu, tapi gua nggak tahu maksud tujuan lu. Oh, jadi abang kagak tahu maksud kedatangan saya datang ke rumah tangga bang. Kagak tahu. Lu datang-datang mukul? Enggak. Jadi begini bang. Bagaimana? Maksud kedatangan saya datang ke rumah tangga bang. Iya. Saya mau minta pendapat dari abang. Oh, jadi lu berdua minta pendapat jauh-jauh ke sini? Iya. Ya begini. Bagaimana? Kita seorang jago nggak usah bingung. Wah, betul. 1000 saja tuh kita pakai. Nah itu dia. Kita orang paling sekejam. Tahu sendiri di perempatan tanah Sunda Kelapa. Kita yang punya petang-petang. Nah ya itu bang. Tuh, tuh, tuh. Makasih, gua Masukin ini gua. Penjara, buset. Masukin dulu. Pelorot. Nanti anak soleh. Bang Jago, Anak soleh. Bang Jago, Iya. tukang musik pulang ya. Iya, tenang. Kode ya, kode, kode. Ada lo bingkisan. Ada. Iya, bingkisan. Oh, bingkisan ada makanan. Bingkisan tai. Yes. Lalu kita mendapat dari gua. Waktu jelas bang. Eh jadi begini, gua Bang Jabri. Ya, bagaimana bang? Jangan lagi masalah yang kita jalani berdua. Gua juga lagi merasa pusing. Ya, Kita punya pimpinan lagi yang lebih tua. punya pimpinan lagi. Tuan Batari hilang. Iya, mana? Mana? Enggak ada. Saweran matanya hijau. Enggak. Baik ini hari. Ya, bagaimana bang? Kita nggak usah lama di rumah tangga gua takut lu nggak bisa ngerokok kopi. Terus gua nggak ada. Ya. Baik ini hari berangkat tuh. Kapan waktu kita berangkat? Ya ada ini. Berangkat. Ya, baik. Sampai Tuan Patajila. Iringin anak dan buah dari belakang. Banyak yang merekam. Buat direksin. Masih lama perjalanan kita. Ayo. Baik anak-anak. Ini masih setengah perjalanan kita. Belok lagi kita sana. Ayo. Gua kata juga apa? Belokan lagi tuh nyampe. Panjang. Udah nyobain keluar-keluar aja. Ini rasa-rasanya kita udah sampai rumah yang Tuan Patai. Ya, bener bang. Kakak salah lagi nih rumahnya. Tolong lu kedot, lu panggilin. Kumis kayak galengan. Jelek amat ini ya. Si Bongi. Jangan. Kamu! Saya bang. Ridon dan kawan-kawan. Wah, Ridon. Iya. Anak mana? Anak gelobang enggak ada. Oh, iya, anak gelobang. Iya. Aduh. Sial, gue udah jam tangan ditolak. Cukup cinta aja bang yang ditolak. Wah, jam tangan jangan. Enggak. Iya. Ridon ini siapa? Jabrik. Jabrik. Iya. Yang kalau ngeliat janda mata ngelirik. Bener. Siapa? Enggak. Lagi tempo hari di bangkong ya gua kata siapa? Wah, apa? Lagi naik kayak bukan di buset. Emang iya lu. Katanya lagi. Gua nggak bagi-bagi. Enggak. Intipin janda. Intipin janda kalau bang. Lah ini siapa Satria? Ini gobang. Gua bar. Yang paling akrab. Deh, jelek amat lu. Enggak, yang mau dicetakannya. Jadi begini bang, Bagaimana? kedatangan saya jauh-jauh sama kawan-kawan saya Ya. minta pendapat bagaimana bang? Oh, jadi lu kemarin minta pendapat. Minta pendapat. Jadi begini Ridon dan Bagaimana? kawan-kawan. Iya. Kebetulan nih hari lu lagi gue pengen cari. Oh jadi saya udah sama kawan-kawan udah diharap-harap nih. Lah iya. Waduh. Tunggu. Lu lagi gua harap-harapin. Harap-harapin kalau boleh tahu siapa bang soalnya bang. Waduh. Jadi begini Ridon. Bagaimana? Kawan. Iya. Kita dapat perintah Perintah? dari Tuan Bek. Oh, Tuan Tuan Bek. bikin huru hara di Sunda Kelapa. Oh, bikin huru hara minta-mintain pajak di Sunda Kelapa. Nah, pinter-pinter kita lah. Oh, itu mah udah tenang pekerjaan kita sehari-hari, Bang. Namanya jiwa kita jiwa penyabu. Betul. Iya kan? Yang boleh lagi ngerampok apalagi. Bagus cakep. Boleh begitu. Tapi kapan waktu saya boleh banget, Bang? Bentar dulu. Bentar, bagaimana? Gue lagi ngatur siasat dulu ini. Mau ngatur siasat? Iya. Jadi begini. Jadi bagaimana? Ini hari gue juga mau bikin perhitungan sama uang itu. Oh, Wak Hitam. Oh iya. Soal perjanjian gua. Iya, Bang Gua Sena. kurang setuju. Benar, benar. Pendapatan gua makin hari makin berkurang. Atau benar, kita juga jadi anak buah ngerasa rugi. Iya. Jadi ini hari lu gua tugasin ke Sunda Kelapa. Sunda Kelapa. Buat bikin huru hara lagi. Lah, nah dulu Bang. Enggak apa? Itu kan pegangan lu Wak Hitam. Pegangan uang itu. Iya. Baik Gomar. Iya. Gua beri. Iya. Winner. Iya. Lu gak usah khawatir. Gak usah khawatir, Bang. Soal uang itu biar urusan gua. Oh, abang yang ngurus. Iya. Oh, apabila ada rakyat dan pedagang-pedagang yang mau coba berontak, kita ngapain? Iya. Iya. Gabrik. Gua bar. Goblok lu. Enggak ada. Blok. Iya, blok siapa? Lu kan seorang jago. Wah, bener, Bang. Lu tahu lu apa yang Oh. harus lu lakuin. Oh, jadi saya bunuh mati di tempat. Wah, Wah, apalagi ada yang berontak sama kita. ada perawan lu perkosa. Berkuasa, Ada janda lu perkosa. berkuasa. Ada nenek-nenek buat lu. Om Jada. Kenapa nunduk sial? Om Jada, emang udah makanan lu? Emang kendor, cuma lu kagetin aja kenceng. Jadi bagaimana? Oh, kapan waktu saya boleh makan? Pak? Hari ini jangan usah lama-lama. Oh, jadi pakai begini, Bang. Kalau saya berhasil, saya kesini apa? Yusuf bagaimana? Waduh, sekarang begini. Bagaimana? Kalau ini hari lu udah dapat info, Iya. lu udah dapat hasil. Iya. Ini hari gua ditugasin sama Tuan B buat nyusul ke kantornya. Oh, Jadi lu nyusul gua ke kantor. Oh, nyusul ke kantor. Iya. Bang? Tapi lu hati-hati. Iya. Jangan sampai pergerakan kita tercium. Udah sama tenang orang Bang, itu. itu urusan saya sama kawan-kawan. Iya. Abang jangan khawatir. Ayo nggak usah lama. Baik. Berangkat. Hah? Ayo. Baik ini hari. Berangkat. Ini ada ini umpanan kita nih. Waduh. Bang, lu mau apa bang? Ada mister ini. Mister, ini mau kemana ini? Dari mana mau kemana lewat sini? Dari Tanah Abang mau ke Rawabelong. Oh, jadi Tanah Abang mau Rawabelong. Mister mesti tahu. Cawang Cililitan. Oh, Cawang Cililitan katanya. Iya, saya tahu. Tapi begini, Mister, lewat sini itu harus bayar pajak sama saya dan kawan-kawan. Waduh, bener ini, yo. Lo begini aja, Mister. Saya nggak mau lama-lama sama kawan-kawan, saya masih perjalanan juga jauh. Lebih baik itu harta serahin sama kita. Waduh, silakan ambil. Ambil. Itu udah disilakan, Om Jaka. Kenapa boleh lewat? Ambil, dikasih. Udah ambil aja. Ambil. Ambil. Oh, ambil, ambil, cepet. Apa gua? Loncong lu. Loncong gua ambil bilang lu. Ambil. Ini juga ya. Ambil. Nah.